Molweni, nguSive lo. Namhlanje sizokwenza umzekelo omnye. Kufuneke sifumane uba u-A ulingana nantoni. Xa sifumene loo mpendulo kufuneke sijonge uba isinika nale mpendulo kumele uba isinika yona. Sino-A udibanise u-5. Loo mpendulo izolingana no-54. Lo mzekelo akathethi jo izini uthi uba okay, ndithini? Lo mzekelo akathethi nto zininzi. Uthi uba ndinenani u-A endithi xa ndidibanisa u-5 kulo ndifumane u-54. Sifuna u-A ame yedwa ecaleni elinye. U-A sesekhohlo qha kukho lo 5 singayaziyo uba sizamthini. Sizokwazi ukumsusa kuzofuneka sithabathe macala ephawu lwethu ngo-5. Ekhohlo xa sithabatha u-5 sishiyeka no-A yedwa. Ekunene xa sithabatha u-5 sishiyeka no-49. Sigqibile. Siyifumene impendulo yethu. Loo nto ithetha uba u-A kufuneka alingane no-49. Ngoku masijonge uba le mpendulo yiyo na. Sizawubeka u-49 kulaa ndawo umele sibeke kuyo u-A. Kufuneke sithi xa sidibanise u-5 ku-49 sifumane u-54. Ewe, xa nijonga sifumana u-54 xa sidibanise u-49 no-5. Sigqibile ke. Enkosini.